Good morning. Ik dacht zo zal vrijdag hierboven weer dat ik me nu opzien te hingen aan camera staan. Kan je al voor jaren aan mijn fernkamera staan? En dat mijn smaken zit, dat als we in de jongens te heen. Dus ik dacht, ik wil het mal ändern. Mijn eerste boodschap voor ik mal predigen deed, dat we in de Bibelschool. En dan moesten we een karte klas opstellen. En aan de ene klas predigen. En dan deden we met een videocamera opnemen. Today ziet we een videocamera nog wat niet. En dan deden we als ganze klas dat checken en dat uitbeteren. Je kunt ook zo erscheinen, wanneer je zelfs hier aan WhatsApp reden of iets wat. Zo mensen die trubbelt dat, maar mijn beste tijd is wanneer ik mezelf kan watchen, waar ik predigen doe. So, ik hoorde mal in mijn ene boodschap, jaren 3, en dat ging me zo duip, ik vond het terror. En zo, ik dacht, nu weer ongeveer 30. So, ik wonder dan nog van die mal roer, wanneer ik predigen doe. Maar we zijn Openboarunk. En dat wordt die sta van hier weer. En so ik wil je plus mout merken dat we niet moutlos waren deze tijd. Ik wil je nu al zeggen dat durch deze ganze tijd waar we een ding zo klar houden. En dat is dat Jezus gewend. Dus een toekomst voor ons. Maar intussen wordt het zo die sta. Dit beeld weiß ik niet mal als ik aanvang met deze boodschappen. En wat ik met dit wil zeggen is dat de Bibel is een Chinese boek. Wanneer je dat Oude Testament lezen, dan is het een Chinese thema. Dat is een thema van Chinese en van Krieg en van landen aannemen en mensen doodmerken. En eenmaal weten we meest niet wat we met dat zeggen. Maar wat je dan hebben we de Zweite en de Zweite tijd handelt zich niet om een irdische Chinese Rijk. Maar dan komen we naar Openboarunk. Dan is het waar een Chinese thema. En al deze dingen wat in Openboarunk passeren, wanneer we dat met een tweede geschichte, een tweede tijd thema willen uitleiden, dan komen we schrijnlijk in trouble. Dan heeft het allerhand de allegorische uitleiding. En we willen dus alles verjesslichen. En zo ik, vandaan wat mij dit beeld opgedacht is mij de Bibel opgedacht. En vele dingen merken zijn. Wenn God zijn ziel is, deze wereld regeren met zijn persoon. Dat wordt handelt. De duivel wordt van hier van God uit wieder regiert. De duivel zijn ziel is, deze wereld regeren met zijn persoon. En dat heeft al voor duizenden jaar Krieg gegeven. En die Krieg, die spat zich uit hier in Openboarunk. Het komt to a climax, kunnen we zeggen. Dat komt naar de spats. Dit laatste Kriegje, dat is de eerste Krieg van alle Kriegs in de wereld. We het heeft te doen met den Satan met zijn koninkrijks moet opgeruimd, omdat God zijn rijk kan opstellen met zijn persoon op de troon voor alle eeuwigheden. So dat wordt het handelt. En wanneer we dat grotere beeld verstaan kunnen, dan blijf ik, dan hebben we lang niet zoveel trouble met de schrift. Wanneer we hier reden van Krieg en mensen doodmerken, een biljoen mensen wordt omgemoord en zo weer, dat wil ons meest niet nemen. En we moeten dan denken, dat we gaan met een wereld te doen, dat is van een duivel regiert, en dat moet opgeruimd. Maar China heeft zijn Chinese Rijk plus mal groot zo op. En zo dan verder we. In Daniel, Kapitel 2. Nou, laten we met 3 bij Daniel. Kapitel 2, Daniel is in Babylon. De Chinese hebben een droom danach. Er zit een grote gestalt. En Daniel legt het uit. En dan zegt hij dat een feuer Königreiks wat er worden komen. Maar dan wordt een Königreich komen wat niet van mensen opgesteld is. En hij beschrijft het als een steen. Die wordt komen, die wordt alle andere Königreiks vermogen. So dat is de hintergrond van dit. Zu der Zeit von dieser Chinese, also von dieser Feuer Chinese, wird Gott im Himmel ein ewiges Reich abstellen. Ich will heute so morgen, dass es eine Chinese Reich spricht. Und so wird ein Reich abstellen. China wird dort jemals übermachen. Das wird handelt lied. Und mit all das in Openboarunk, all die schreckliche Dinge, das jetzt alle nur ein Chinese Reich, wird für ewig regieren. Dort wird alle andere Chinese Reichs
en Bieter brengen en vernichten en dat zelfs op immer blijven. En zo dat is het thema. En dan gaan we naar Openboarunk, Kapitel 11. Een klein beetje voorop hopsen, maar hier zegt het, en de zevende engel bloosde, en er weer een grote stem im Himmel. Wonen zeden, nu horch wat zegt. De königrijks van deze wereld. Moet je dat, en die wil zijn königrijks van deze wereld, zijn ons Haar en zijn Christus zijn geworden, en hij wordt regeren voor immer en immer. Dat is wat Daniel prophezeit, wat er komt, dat is wat nu passiert in Openboarunk. Maar dat, je hebt een schrikkelijke krieg. China wordt zijn koninkrijk bloos opgeven. En zo dat is wat we in Openboarunk gaan. En zo je zal je niet gruwelen over Openboarunk. Dat is bloos waar God eenmaal voor allemaal met dat Beise op deze wereld handelen wordt. Dat wordt gerecht worden en dat gaat schrikkelijk daher. Weet je, we hebben een gnädiger God. En dat is ons thema in de kerkentijd. Dat we hebben een God, der is gnädig, we zijn erlöst durch Jesus Christus, dat is voor de ganze wereld. Maar er komt nog een dag, wo God zin wordt strafen. En dat is wat er passiert. Nou, we hebben Feuerpied in Openboarunk. Maar ik wil je zeggen, dat deze Pied, die hebben al veelmaal taub gereden. Deze Pied, die reden gewöhnlich immer taub. Mir denkt nog sehr klar, weil wir wohnen in Kanada, da ist zwei Kriegs, was der steht mit anderen Ländern, mit Irak hat. Der erste wie in den Anfangs 90er Jahren. Irak hat Kuwait angenommen. Kuwait ist ein kleines Land im Süden von Irak, aber sehr recht mit Öl. Und so hat angenommen, und dann die stets mit anderen Ländern gegen Irak kriegen. Was mir von dort denkt, dort ist das Wittepiert. Dort wird ein falscher Friede sozusagen versprochen. Weet je, wir wollen Irak frei machen. Die Menschen wollen nicht mehr frei sein. Da wird eine demokratische Regierung worden. Und da wird es ein weit besseres Land sein. Dort wird es Thema. Bei beiden Kriegs von Irak. Und dort, die beiden Kriegs sind wir besonders satt geblieben. Immer die Idee, dass dort kommt Friede. Und das wird das Piet repräsentiert. Dort kommt ein falscher Friede. Und wir wollen die Welt besser machen. Und wenn wir diese Sorten Menschen wollen abbringen, dort wird der Zweite Weltkrieg mit Hitler. Wenn ich mal war, all die Rassen, die nicht wirklich arg sind, sozusagen, wenn die Rassen, wo wir abbringen, dann wird die Welt viel besser stehen sein. Das ist ein wittes Piet. Aber da fällt immer Anfriede hängen, die Zeit, like dort hängen und so eine Dinge, in der Tod. Die Dinge, die gehen immer taub. Und so diese Piet, die repräsentieren Feuermachten oder Feuerkraften, können wir sagen, was vernichten dann, aber die reden immer taub. Und das ist, was wir durch Openboarunk sein. Ich will haben, dass die sagen, du sollst noch checken, dass, ich glaube, Johannes sagt Pied, aber die repräsentieren, das war das bloß Pied. Und die repräsentieren ein falscher Friede, dann wird Friede weggenommen von der Welt und so eine Dinge steht. Durch die Covid-Zeit fangen Menschen sich an zu verkühlen im Stuhl wie ein Waschpapier. Like wir haben ein kleines Bild von das gesehen. Von wo die Menschen waren, wenn das sich bei einmal totdrehen will. Nu stellt je mal vor, durch die Openboarung-Zeit, durch das Betriebsalt-Zeit. Und die Dinge waren alle waren, und die Schals am Stuhl sind ladig. I mean, Menschen wollen sich tot machen am sich. Und das war, wie hier wollen sein. Das ist ein Bild von Arlington Cemetery in Washington, D.C. Das ist ein militärischer Grabhof. Oh, das sind Gräber. 400.000 Gräber. Viele von diesen Gräbern, das ist bloß ein Stein. Der repräsentiert eine Person, die irgendwo im Krieg ist angekommen, never gefangen, vielleicht Gebiete verbombt oder was immer. So. Aber das ist ein Bild von was Krieg hat. Wir versprechen Friede, aber das ist was es gibt. Großer Grabhof. Na, das ist bloß ein kleines Bild. In den 19. Jahrhundert oder die letzten 120 Jahre oder so, taxieren sie ungefähr 250 Millionen Menschen sind umgekommen wegen Krieg. Das ist eine sehr kleine Nummer, von was wir meistens wollen sein. Das andere Bild, das ist Vietnam Memorial, das ist eine Wand auch in Washington, D.C. mit 50.000 Namen stehen. Was sind in den Vietnamkrieg angekommen. Aber das ist, was ich will sagen. Diese Pied, die reden immer taub.
Ein Schreiber, der sagt, dass Krieg wird für ein glorious durchgestaltet. Like, wie wollen ein Volk frei machen, was so ein Gott mit sich bringen. Aber er sagt, Krieg ist es das. Stell dir vor, du bist ein kleiner Junge. Und der jetzt verlängst du Gas in der Stadt und der ist verlammt und der ist verhungert. Seine Eltern sind all tot. Er ist allein in der Welt. Die Stadt ist verbombt. Und das ist jetzt mit seinem 2 Jahre verrätener Teddybär, das ist alles, was er noch hat. Und dann knackt es ein. Und ein Schuss fliegt durch den Jungen in den Kopf und der Kopf explodiert. Und der Junge fällt tot auf der Gashahn. Das ist, was Krieg ist. Und so das, was diese Feuerpier repräsentieren. Und so in Openboarunk haben wir diese Feuerpier. Na, gewöhnlich wird es ausgelegt, dass das ist Antichrist. Du kennst eine Person, wird ein falscher Frieden merken. Stell dir mal vor, ich will hier eine Map nennen, aber ich kann die nicht nennen, die Leute mit dem Computer, aber das, vielleicht habe ich mal gesehen, eine Landkarte. Große Länder, Raum Israel, sind alles Muslimländer. Und so, wenn die dort mal auf der Map sein, dann du ein Meer, das ist ein kleiner roter Punkt, das ist Israel. Und so diese Länder sind alle durchgehen. Nu stell dir mal vor, von der aus der Krieg mit Hamas, mit Hezbollah, mit Syrien und mit Iran und das Krieg. Nu stell dir mal vor, da steht eine Person ab, die so begabt ist und so viel reden kann und die kann Frieden machen zwischen diesen Ländern. Das wird echt, was passieren. In das Frieden als der Deal damit bei, dass Israel ein Tempel bauen kann an der Tempelmount, von der aus steht der Dome of the Rock muss tun, wenn Israel durch even nicht geht, das ist ein großer Abbruch. Aber da wird eine Person kommen, die wird Frieden machen. Das sagt in, ich den falsch nicht, aber das sagt auch in Daniel, dass er wird Frieden machen. Da kommt ein Friedensbund. Für 7 Jahre. Und dort hat er dann mit, wo der Engel Daniel sagt, dass du sind 70 Werken von Jahren für Israel bestimmt. 69 von denen sind passiert, aber das ist immer noch eine Werk, was da fehlt. Und der wird anfangen mit einem Friedensbund. Und das wird der Pieten entschämt. Der wird Frieden machen, aber das ist ein falscher Frieden. Der wird den Frieden bringen in der Mitte von den Triebsaltiten. Dann wird es sein, dann sagen wir, Engels, all hell is going to break loose. Und so dann wird es sein, der hergehen. So in Openboarunk saß, da sagte er, ich sag, aus das Lamm ein von den Seels aufmerkt. Und ich hielt ein von den Feuertieren. Na, wir haben das Lamm in viel Feuer und Vieh, das sauber, dass wir ein Lamm, das hat er Macht, wenn wir gestorben, da wir geschlacht worden sozusagen, da hat er Macht, das Heral aufzumerken. Und so dann sind diese 7 Seels, und du sind diese Feuertieren, das ist nicht eine so feine Übersetzung, Living Creatures, lebende Kreaturen, würde eine bessere Übersetzung sein, aber der hat uns nicht übersetzt. Einer von den besonderen Engeln, Roman Thron, der sagt, so ist mit einer Donnerstamm, sagt, komm. Nach some Bibeln, der haben es so geschrieben, komm und sieh. Komm und sei. Ich glaube nicht, dass das reich ist. Ich glaube, das komm, dort meint Terrified. Weil wenn das sagt, komm und check, dann hast du zu Johannes gesagt. Wenn das bloß sagt, komm, dann meint er, nu wird es Piet, nu komm. Wo ich dort bleibe, ist, wenn Gott regiert durch diese Zeit. Das ist mein Punkt. Dass Gott ist in Control und er sagt, wo neuer diese Dinge anfangen. Und er sagt, wo lang und was wird passieren und wann er durch ist. Und das will ich von Gott seine Sicht will sein. So der sagt, komm. Und ich sage, und check, und wird es Piet. Und der da oben sagt, hat einen Bauen. Und dann wird eine Krone gegeben. Diese Krone hier, das ist eine Siegerkrone. Das ist mit uns Gold Medal in den Olympics. Das ist eine Krone, was dann kriegt, was in Pietsreis gewonnen ist. Das ist nicht eine Regierungskrone. Das ist eine Siegerkrone. Das hat gewonnen, der hat den Gold Medal. Und so, die kriegt eine Krone gegeben und er ging los, siegen und zum Siegen. Und so hier ist die Frage, was ich erst will. Er sagt, die Chinese wird mit vielen und Pfosten bunt merken. Das Chinese, das ist der, was kommt. Ich glaube, das ist nur Antichrist. Die wird kommen, die wird ein Bund merken mit vielen. Eine Weg von Jahren, also andere wieder 7 Jahre.
In de maat van de tijd wordt hij dat zo rambrengen dat de Opfer en de Goven im Tempel abhören worden en dat abscheißelige beeld van dem Tempel in Anhieren brengen, wat God zijn Gerechtgeber am kämmt. So dit is waar ik van rede, dat du kämmt een vredensbund. Dat is een falsche vrede, maar stel je mal voor, du kämmt een Chinese her een persoon, die wordt tussen de moslimlanden en Israël vrede maken. En dan wordt de ganze Welt abordnen. Boy, nu hebben we vrede. Maar dat is niet really wat er passiert. Dus al verder meer passiert al zeer veel, maar Israël is beschützt. Wat meer. Maar dan gaat er een tempel aan. Toen zei ik, dat du een tempel waar das aangaan kan. So, er moet wo een tempel gebouwd zijn. En ik geloof dat passiert met das Vredensbund op. En dan wordt een tempel aangaan, den veranieren en offerterie doordrijven en zo'n dingen. Dat is mal eier passiert im Tempel. En tussen het Oude en Nieuwe Testament. Dan wird ein Chinese wat dat uit in Israël heeft schrakel gekriegt, grote oproer. En zodat, geloof ik, in Jezus tijd nog dit, te zien die dingen, hij zegt, van dit passiert, dan morgen, dat nu is de tijd zum vluchten. En zo dit, geloof ik, als een ding wat er wordt passeren. Maar dat is een vredensbund, dat witte piet, dat is zoals nu waar ik vrede maken over de wereld. En zo dan zegt hij, als het dat tweede zeil opmerkt, hier dat tweede tier zijn kom. Zo waren tot dat piet kom. En dan ging een andere piet uit en vierhoudt. En tot dem wat er boven zat, wordt gegeven den vrede van de eer te nemen. Nou weet je, dat is wat ik zei te je. Daar is de COVID-tijd. Maar eenmaal dat nobers verklaren, wanneer beter veel buiten weer. Mensen waren crazy in zo'n tijd als dat. En we kielen ons dood, wenn een Kubriwokas. Dat heeft direct dood gegeven, wenn ze niet willen, de milbedanken alle wenn ze houden, of wat immer dat weer, niet bad wees. Dat weer een, eine dag had je mal so, how stupid can you get? You haven't seen nothing yet. En zo, dat wordt nog veel ooier worden. En zo, dat had hij wat, den vrede van de eerd nemen. En dat hij zich onder zo'n dood merken. En dan wordt een grote schwert gegeven. Sommige mensen zeggen eenmaal, de hal wordt niet zo slecht zijn, ik wil mijn vriend gaan. Weet je ook wat, lied? Een hal is geen vriend. En in duivel zijn ziet is geen vriend. Dat zijn alles vriend. En wanneer de schals im stoersladig zijn en die velen die niet gingen te voederen, wo is je dan doen? En du kannst nicht Gott. En wenn du den was dood schielen, dan kost du den zijn groß aan. En die kan je niet meer verstellen, wat het op deze wereld wordt zijn. Maar dat is een ding wat im Kom is. En zo wordt wereldwijd zijn. En zoals ik zei, door deze COVID-tijd hebben we een klein beetje van dit beleefd. Mensen zanken zich. Mensen verkluwen een den anderen. Al zo'n dingen. Dat wordt 100-mal ooier zijn. Maar dat is de wereld. En als ik dat derde zeil opmerk, hier ik dat derde tier zijn kwam en ik zag en check en zwarte piet en die boven zat had een Wischhol in zijn hand. En ik hoorde een stem van manch de Feiertieren zijn, eine moet wert voor een denarius en 3 moet jas voor een denarius en dat alt in den wien geen schulden. Nou weet je, wanneer het Christ komt, dan heeft het een stil. Dit is een beeld van onze Mennonitsche Kenia in Oekraïne in de 1920 jaren. Zij weer een welhabende lied in Oekraïne. Ik weet mal in Oekraïne, in 2006, voer naar Ram en zo, en sommige van die gebieden wat fabrieken gewassen van onze Mennoniten. Bitses, kook dem ook. Hier is het nu gratis, het dort weer, maar anyway. Dan kwam de Eerste Weltkrieg en dan de revolutie van de Russische regering. Rusland wordt communistisch. En dan verhungern onze Duitse Lieder. Vele van onze mensen zijn bloß plain doodgehungerd. En dat is waar MCC opstond in de States en Canada. En dan vangen ze aan eten te schikken naar ihre broeders en zusters in Oekraïne, om die zijn om leven te houden. En dat is wat het beeld is. Dat is wat in Krieg passiert. En zo dit zwarte piet, dat zegt een denarius van een beetje waard,
dat een dagloon genoeg werd voor die alleen te mijn dag eten. Die früh verhungert, die kinderen verhungert, du kannst bloß die zelfs feiden. Dat is een beetje dat beeld door. En dat is wat verder passiert in een Krieg. Dus een diere tijd. En dan zegt het door, door den Öl en wien geen schulden. Weet je wat passiert in Rusland? Die tijd, waar onze Duitse doodhongerden, die tijd leefde de regering in luxus. Dat is wat een sociale regering immer deed. Dus das idee dat we worden nu mal alles aandelen en we alle het lekker veel aan heimal van zo'n hier in Mexico oder irgendwo, dan worden we alle aandelen en dan worden we alle het lekker veel aan. Weet je wat dan passiert? Dan verhungert het volk en de regering wordt schrijkelijk rijk. En ik geloof dat is wat we hier hebben. Oil en wien, dat representiert luxury. Jezus vertelde een gelijkenis, een geschichte. Ik geloof het is een ware geschichte, maar hij zei, wie een rijke man, die leeft zich een goede dag, die leeft hoog boven, bij zijn poort. Dus een arme Lazarus een star van zijn wondende hoinglekten. Als je die geschichte bekend, dat is wat we hier hebben, bloos wereldwijd. En zo mensen worden doodhongeren, maar die wat in kracht zijn, die leven in luxury. Nou, dat moet zeer kort geleefd kunnen zijn. Wenn die meest voeds worden, die alle in angst leven. En als het dat vierde zeil opmerkt, hier die stem van die vierde tier zijn kom. En ik zag een check in bloze tieren, we kunnen zijn een grijvet of een geruin grijvet. En die wat er boven zat, ze noemen we dood en met hem valt de hal. En dan wordt de macht gegeven even een vierdeel van de wereld dood te merken. Met dat zweet en met dem hunger en met dem dood, of met pestilens kunnen we zijn, met COVID. En daar is de vele tieren van de aarde. Een vierdeel van de aarde. Onze wereld heeft 8 biljoen mensen, vind je. Ik ben rund het nog maar gezegd, niet? Waarom moet zijn 1 biljoen is entdrukt worden? Nu zijn hier nog 7 biljoen mensen, wat ik alle aan zich doodmerken. Een vierdeel van die, dat is meest 2 biljoen mensen. En zo in deze Krieg, vielleicht rede ich eerst al van dat in het 19e jahrhundert 250 miljoen mensen zijn ze ongeveer. Dat taxeren ze niet wat zijn aangekomen. Dat is een tux van 2 biljoen. En zo, in zo'n Krieg, dan weet je, dat is wereldwijd. Nou, ik heb je in het ooit gezegd, dat in deze wereld hebben we wetterschwaartje. Van je weet dat in Israël, dat je weet dat in Jaanland, dat je weet dat door. Maar er komt een tijd, waar die wetterschwaartje alle optreden. En dat dan het over de ganze wereld. En dat is sozusagen de laatste, grootste Weltkrieg. Schrecklich veel mensenlevens. En zo dat wordt nog, sorry te zeggen, maar dat wordt nog hooier worden. En laat me hier nog eenmaal herinneren, hier het fashion. Dat Jezus is de Sieger. En wanneer ik tijd heb, wil ik je een slide wijzen, wat dat Jezus hij ziet. Vers 9, en als het dat 5e zeil opmerkt, zeg ik, wanneer den altaar de zeilen van die, wanneer geslacht werden, om God zijn woord en om dat zeichnis houden, wat zij hadden. Nou weet je, dit is een jüdisches beeld. Hier hebben we zo'n wat veel geloven zijn aangekomen. Nou, ik geloof dat dit mijn derste trieb zal tijd. Wenn de andere geloven, die werden al aandrukt. Beide is de dood en levende. Maar stel je mal voor. En dit is een true ding te zijn. Maar stel je voor. 30% van alle mensen, wat levenstijd in de kerk was, en zijn niet part van de entdekking, weten dat we bloos religion. Ze kennen Jezus goed. En zo ik geloof, vele van die worden zich bekeren. Die worden naar Jezus erin. Bloos de prijs als leven. Dat niet geloven dat, dan word je dat niet. Dan word je nu zo leven zich wel, want dat is alles passiert, dan word je me bekeren. Du wirst er niet zijn. Maar ik wil er niet zijn, want du wirst, dat is your choice, niet? Maar dat is een schrijkelige tijd. En bij Kleider zijn mensen. En die wordt omgebracht. Nog een ding wat we worden vingen is in het nächste Kapitel,
da sagt Johannes, dass Gott schlägt sich 144.000 Juden. Was das Evangelium verkündigen. Da sind noch 2 Zeugen, Leute, was das Evangelium verkündigen. So, da wird gepredigt durch diese Zeit. Und Menschen wollen sich bekehren. Sehr viele Juden wollen zum Glauben kommen. Aber die wollen umgebracht worden. Und das, was wir hier haben, die Säulen, die all umgebracht sind, für ihr Glauben, die sind unten ein Altar. Und das ist ein jüdisches Bild, was das schrub. Das war da am Altar geschlagen. Das Blut war da unten angegoten, das Speil da war. Na, das sind nicht die, die entrückt sind. Das ist eine andere Gruppe. Die sind noch nicht abgestoßen von Tod. Die sind nicht noch in der körperlosen Stand sozusagen. Wenn wir bei Kapitel 20 sind, dann wollen wir finden, dass diese, die umgebracht sind, wenige glauben, die wollen abstehen und mit Jesus regieren für 1000 Jahre. Aber hier sind die unten am Thron. Und dann sagt er dann, der raubt nicht mit lüden Stimmen, sagen, Bad, wo neuer Herr? Heilig und treu, wirst du nicht rechten und ans Blut rechnen und die, was da beirrt wohnen. Einmal so gedacht in deinem Leben, dass dort Arch, was dir passiert ist, dort fehlt noch mal irgendwo zu rechnen. Ich meine, wer wird noch mal fordern, dort Arch, was sie mir haben angetan. Und das wird das tun. Aber weißt du, wir haben Verfolgung gehabt durch diese ganze Zeit. Finde ich auch noch Hammer. Aber das ist nicht dort korrekt so. Dort sind Gewitterschweiger, die einmal dort, einmal durch sind. Und die tragen Taub weltweit in der Openboarunk. Und das spatzt sich aus, das kämpft bei einem Höhepunkt. In einem jeden werden witte Kleider gegeben. Und da wird ihnen gesagt, dass sie nach einer kleinen Zeit ruhen sollen. Aber auch ihre Mitknechts und ihre Bräuter sollen erfüllt werden, die noch sollen totgemerkt werden, gut so sei. Wow. Nicht nur so eine mutmerkende Botschaft, hast du? Like, dort im Bett warten, die wollen noch regieren mit mir, dort kämpfen Messfuß, aber da sind noch viele, was wollen totgemerkt worden, wenn sie glauben. Das ist nicht eine gute Zeit für einen Christen in dieser Welt. Darum ist es wichtig, dass wir Jesus von dir haben. Und ich sage, als das saßte Seele aufmerkt, und checkt, da wie ein großes Erdbeben. Und die Sonne wird schwarz. So ist ein Sarg von Haar. Das ist ein interessanter Weg von ein Ding sein. Aber ein Sarg von Haar, haben wir so sein? I mean, ja. Und der Mond wird so blut. Na, weißt du, mal mir das lesen. Und die Stirn vom Himmel fallen auf die Erde. So ist ein Feigenbaum, seine anriepe Feigenschmidt, wenn der geschärft wird von einem starken Wind. Na, weißt du, wer von uns mal ein Erdbeben gewesen? Hat mal ein Erdbeben gefällt? Irgendwer von uns? Ein paar von uns? Dort hat manchmal große Erdbeben gegeben in dieser Welt. Da wir mal einer in Kalifornien, in Bregen, fallen Taub, da wir mal einer in Mexico City, Jahren, 3. Aber stellt dir mal vor, dass dort kommt ein Erdbeben, die wird so sehr der Welt schadern, der Boy, und du hast eine Geschichte von einem Erdbeben, wo du mal gewusst hast, dass eine Lohnkott mussten frisch mohlen werden. Nu sind die Eiweißschwäche nicht werden, dort mal mit 10 Mal nehmen. Da gerade die Erdbeben, was wir uns feststellen können. Und weißt du, was dann passiert? Dann bloßen noch Vulkanos auf. Ich kicke das Werk ein bisschen, mir interessieren seine Geschichten, das steht ein bisschen über das Yellowstone Park in den States. Dort Wissenschaftler sagen, das ist ein Supervolcano da unten. Und wenn die wird aufblasen, dort ja so schrecklich viel Asch und so eine Ruhe in der Welt, dass wird sich weltweit verbreiten, das wird die Temperatur aufbringen in dieser Welt, wenn die Sonne kann nicht durchscheinen. Ich habe lauter Bilder gesehen von Bolivien. Dort regnet es ja. Du hast Wildvieh und dort hast du schreckliche Regnet. Und dann, wenn die Sonne umgeht, ja noch ein klein bisschen sein durch eine Sonne. Weißt du, von was ich rede? Wenn es mal so reich regnet oder so. Das ist mit ein Bild, was ich hier habe. Die Sonne wird dies, der Mond wird rot. Like, wenn es mal wirklich regnet und so, dann manchmal dann die Sonne und der Mond, die können nicht mehr so recht durchscheinen. Und so die Temperatur in der Welt geht drauf, die Arten, die wissen nicht, verschiedene Dinge sind mit dort taub. Und so sie glauben, wenn das Vulkano in der Stadt wird aufdevern, like dann hat Nordamerika das gehört. So schrecklich viel Arsch und alles wird dann laufen. Und so ich glaube, das ist ein bisschen, was hier passiert. Das sagt, dass die Stirn fallen von Himmel. An unsere wissenschaftliche Welt von der Welt, wie, dass die Stirn sind viel größer als unsere Welt. Und das macht keinen Sinn, dass die würden nur die Welt fallen. Mal der Mond ist kleiner als unsere Welt, aber wenn die wir unsere Welt treffen, dann verpulvern wir hier ganz. Like, dann ist es durch mit dieser Welt.
Aber weet je, aan space, aan onze stierenwelt, heeft gravel. Ik word het gravel aan, meteorites. Maar dat zijn natere steinen. En wanneer je in onze welt laufen, dan komen dan branden die op. Dat is wat je velden zijn, wanneer je, door jagen stieren. Heimel sind je zeggen, door velden stieren, door jagen stieren. Dat zijn zo'n kleine steinen, wat in onze welt laufen, dan komen onze welt laufen zoveel dichter, dat rubbelt zich, dat je vier, dat is een beetje als je een korn breekt, wanneer zo hard zijn, dat alle reken, dat wil niet zo recht breken. Dat is een beetje wat er passiert. En zo die branden je weinig op, fertig wat die zijn. Aber stell dir mal für ein ganzer Regen staat en die zijn groot genoeg dat die batteriert komen. Dat is een beeld wat ik hier heb van dat. En zo, weet je, dat is interessant, wanneer we in het Oude Testament studeren, dat God brukt eenmaal heel zum zijn vriend doodkillen. Hij deed dat in Egypte, hij deed dat met een ander volk. En zo, dat is niet wat niet, dat door steinen heel, en ik geloof eenmaal weer dat steinen die vallen van Himmel. Sodom en Gomorra wordt verbrand. En ik laat dat weer een steinen uit een space. Die komen eraf. En die werden zo groot en die branden en zo alles vernicht. Dat zijn, ze geloven, de dinosaurs zijn van dat uitgestorven hier. Dat is een andere thema. Maar en weer heeft mal een groter stier in deze wereld getroffen. Weet je, dat verandert deze wereld. En zo, dat is wat we doen. En dan zegt hij weer, in de hemel verleidt. Zo is eine Schrift er al abgerollt. En jeder Borg en Insel worden verzaaid en het er steht. Weet je, daar heeft alle trouw met een grote aardbeben. En zo wanneer zegt de hemel verleidt, dat is, ik geloof dat is een spreek. Weet je wat ik dan denk? Dat het rolt zo top als een rol. Heimel je zijn wanneer een volcano oplost. Like we hebben kleine volcano's sozusagen, teens wat er wat passiert. En dan rolt de reuk zo in de lucht. Heimel zijn dat zijn? Dat is een beeld wat ik hier heb. De Bibel brengt een spreek dat zegt, he stretched out the heavens. Like God heeft den Himmel uitgebreid. En hij kan in wat topline sozusagen. Maar weet je, alles wat vast is, wordt zich bewegen. Onze Schöpfung is een vaste ding. We kunnen van daar uitrekenen, 100 jaar weer, nur de halve seconde, wanneer de zon wordt opkomt. Dat wordt alle vervallen, der getriebseltijd. En dingen worden in chaos. Dat is een Engelse woord, we bedoelen, dat is total chaos. Menschen worden zich om zich doodmerken, volcano's hier en daar, grote aardbeben, steinen vallen van Himmel. Like du weißt du nichts an. Weil wir Jesus nicht haben. En de Chinese van de Erde, en de grote, en de rijke, en de bovenste officieren, en de maag, en jeder Sklave, en jeder Vrije verstärken zich. Zelfs in de huilen, en mangt de steinen van de boy. En die zeiden tot de boy en tot de steinen, valt op ons, en versterkt ons van dat ongezicht van dem, die door op den troon zat, en van dat loom zijn oor. Nou weet je, ik zei je het eerst dat we hebben een gnädiger God. Aber Gott hat ook een heilige oor over zin. Maar wenn ich so denke, wir können in Sinn leben wie ein gnädiger Gott. Dort kommt ein Tag, dann wird es uit zijn. Wils de grote dag van zijn oor is gekomen en wer kan bestaan. En weet je, wanneer deze dingen passeren, en de mensen, er zijn danige mensen en er steht zich nog God erin. Bloß noch versehen, wo te verstärken, te verkrüten. Von der haben wir allerhand Ideas von Groef die een heil bij die huis wonen en dan vliegen vol eten en ik heb een tijd wat niets meer te kijken zijn, dan hast du wens te leven. Weet je wat dan wordt passeren? Dan kom ik met mijn AR-15 aan en merk die dood en hol me eten. Nou, ik wil dat niet doen, want ik zie een fijne mens niet. Maar dat is de soort dingen wat er worden passeren. En we worden allemaal de grootste Reifel hebben om ons eten beschützen. En ze doen niet geloven dat we ons dat irgendwie wo anfliehen en heulen en dan wo wieder gemütlich leben, de rest ewig part van de wereld wordt sozusagen naar de hel gaan. It's not going to work that way. De vrede is van de Erde genomen. Steine fallen von Himmel, die Menschen verkrüppen sich, das ist schrecklich Angst. Und es steht nur Gott drin und bloß noch Gott uitvliegen und manche Steine versuchen zu verkrüppen. Wenn wir Gott von dir annehmen. Dan weet je, dat is een beetje een outline van Openboarunk. Ik wil je een klein beetje wijzen, dat we zijn nu bij het 6e deel.
Dann hast du eine Pause inzwischen. Dort bei jeder 3 von diesen 7 zu stehen. Du hast ein bisschen eine Pause inzwischen. Der Timer ändert von Stützchen. Aber dann das 7. Seil, dort merkt die nächste 7 Dinge auf. Und hier ist es wieder krass, so hier ist eine Pause. Von 10 bis 14, das ist eine lange Pause. Du hast alle Hund Timer stehen. Aber dann war der 7. merkt der letzte 7 auf. Und das ist ein bisschen, wo Openboarunk geschrieben ist. Nou, ich kann so glauben, nicht alle Menschen stimmen mit mir, die brauchen auch nicht. Ich kann so glauben, dass das war holt sich ein bisschen. Wenn hier sich so, wir sind bei ein Ende gekommen. Like das Lamm, sie in euer Champ, wir sind am Ende gekommen, aber dann passiert noch viel eure Dinge. Und so ich glaube, dass das ein bisschen war holen. Der Schrift ist ein bisschen dort geschrieben, einmal. Sogar Daniel hat dort geschrieben, dass das Kapitel, was Luther kommt, der hier really euer Namen in der Zeit von wo das geschrieben wird. Und so das sind Dinge, was einmal, wo die Schrift einmal geschrieben ist. Aber das ist ein Bild, mit das will ich in den Haus schauen. Das ist ein bisschen ein gekräuseltes Bild, sieht es so, aber das ist der Punkt. Das sind all die schrecklichen Dinge, was passieren. Und hier sind die Schriftstellen, wenn die würden das gleichen, dann kann ich das Bild geben. Aber hier sind all die schrecklichen Dinge, die 7 Seils hier, das wo von der wir. Wo wird je dann dreht in den Hech. Und dann Kapitel 7, das ist ein Siegerbild von sich. Und dann geht es waren diese neue Dinge, und dann war dann Kapitel 11, dann war es sich. Und das wurde diese boerische Schrift in der Wiesen uns den Sieg von dem Lamm. Da waren wir nicht für jeden durch das ganze Zeit. Gott ist in Kontrolle. Jesus weiß, wer er ist. Er weiß, wer du bist. Grüll dich nicht für diese Dinge. Kann Jesus. Und weil ihr am hintersten ein, kommt Gott seinen Rück. Jesus gewähnt, heißt der Sieger. Aber diese Zeit, wo Gott wird Sinn strufen, das ist nicht eine gute Zeit. Und da wollen wir nicht sein. Weil wir lieber Jesus schauen. Und ich glaube, Gott wird die Kirche wegnehmen. Wir wollen ein Trick sein. Die, die sich hier bekehren, die werden tot gemerkt. Die sind in ihrem Altar. Die lüren noch den Tag, vor der Ewig ist. Die werden abstehen. Die werden mit Jesus regieren. So die haben ein gutes Eng, aber ihr Leben hier ist schrecklich. Und so, wenn wir an Jesus glauben, wenn wir Arm annehmen, amen, dann brauchen wir da nicht sein. Und so, Jesus als Sieger, das hat niemals für jeden durch das ganze Geschichte von Openboarunk. Keiner, wo euch das Wort, keiner, was alles passiert, Jesus als Sieger. Wollen wir noch top beten. Vater, Dankeschön, dass du siegend bist. Und halt du hast ein großer Ehren zu versöhnen. Help uns zu von dir an zu denken. Wir leben so glücklich für in Sinn und alles. Gott seine Gnade wird uns so tot ein. Aber wir wissen, du wirst Sinn richten. Und es kommt ein Tag, wo du wirst das Böse in der Welt abbringen, aber was schrecklich deveren. Und ich danke dir, dass du siegend bist und dass du mit uns bist. Amen.